Үтүө күнүнэн! Биһиэхэ бу Намнааҕы Прокопий Прокопьевич Рефинскэй Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтигэр сурук-бичик күнүгэр быыстапкалар турдулар. Ол курдук эһи көрөҕүт бу ситим улуустааҕы коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнэ Омин Олег Васильевич туруорбут быыстапкатын. Бу быыстапка кини туруорда саха тылын бу оскуолаҕа үөрэтэр саха тылын кинигэлэрин, араас буквардарын, алфавиттарын. Бу интэриэһинэй диэн Олег Васильевич бэйэтэ омугунан алтай омук буолар, бу Намҥа күтүөт. Инник гынан бэйэтэ бу саха тылыгар интэриэстээх буолан саха тылын үөрэтээри, чинчээри диэн курдук бу коллекциятын мунньунан кини үөрэтэн билигин уу сахалы ыраастык хаҥарар. Ону таһынан бэлиэтиэххэ бу үлэтигэр саамай былыргы диэххэ 1962 сыллаах букварь баар. Улахан дьон үөрэнэр кинигэлэрэ диэн. Бу билигин көргү курдук эмиэ сурук-бичик күнүгэр аналлаах быыстапка Ситим улуустааҕы коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнэ Ермолаева Альбина Петровна мунньубут үлэлэрин көрөҕүт. Бу буолла кини араас сыллардааҕы уруучукалары уонна бу араас куораттар сувенирнай уруучукаларын туруорбут. Республикаҕа ийэ сылынан анаммыт выставканы Мария Николаевна Аманатова, Прокопий Николаевич Хамаҕаттартан туруордулар. Кинилэр балаҕаннаахтар, онно бу көрөргө курдук бу бастакынан самовар кинилэргэ кэлбит. Ол кэнниттэн оҕолоро бу кыра-кыра бэлэхтээн бу алтан иһиттэри көрөҕүт. Бу көрөҕүт манна эһиги былыр барыанньаны буһарар алтан иһиттэри көрөҕүт. Уонна бу Прокопий Николаевич бу өтүүгэ көрөргүт курдук бу интэриэһинэй бу ыал буолбуттарыгар уоттара баран хаалбытыгар Мария Николаевна былааччыйатын Прокопий Николаевич бэйэтэ чоҕунан өтүүктээн бу билиҥҥи дылы туһана сылдьар өтүүктэрин көрөҕүт бу хайдах курдук үчүгэйин. Бу өтүүгү эһиги көрөҕүт миэхэ Үөдэйтэн Колтоскойдар бэлэх ууммуттара балтым. Бу эмиэ туһанылла сылдьар. Бу былыргы барыта хамсыыр. Бу маннык арыллар, чоҕо бу туһаныллыбыта барыта көстө сылдьар. Бу иһин көрүҥ. Олус интэриэһинэй өтүүк. Онон бу выставкалар буолаллара олох сэргэх. 100 сыллаах маллар көһүннүлэр бу Саха АССР 100 сылыгар. Онон интэриэһинэй выставкалары өссө оҥоро туруохпут. Сэргээн, кэлэн көрүҥ.